Ia ko na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kacivi keda na wase ni gauna tale ga ni bogi kei iko. Sa mai tekivu oti tiko, mai curu tiko na porokaramu ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka nikua. Ia, na itokani ga ni veiqaravi ena bogi vinaka nikua, Mark Rasekaseka, sa vakabula raraba tiko ga yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece tale ga na itokani o ni sema tale toka ga mai qori ena monalivaliva, vakabibi ena Viti FM Facebook page live ena bogi edaidai, ena vuku ni noda sema tale toka ga ena vuku ni aua ni Sarava Mada kei Vodafone, eda sa mai donumaka tale tiko ga ena bogi vinaka nikua. Na vuku ni porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone ena bogi edaidai, na itakitaki ga mai vei au ena bogi vinaka nikua, se na itakitaki ga ka ganiti keda meda na kila. Ena kevaka sa download taka na Vodafone Play ena bogi nikua. Toka ga kina na kevaka o gadreva mo na rai lesuva se sarava lesu na vuku ni qito ka vakacuri mai ena sotasota ni Eastern Zone ena vuku ni Vodafone Deans vei ira na gonevuli mai vei ira mai na wasewase ni Tokalau. Qo na vei koronivuli me vakataki RKS, QVS, Lelean, Cawaci, Levuka Public, vakakina Sirdar, Bau College, Dawasamu, o ira na veikoronivuli kece qori. Rawa ni sarava sara ga ena gauna oqo, toka qori ena Vodafone Play, na kena stream, ya dua wale ga na dola na kena isau ni stream. Ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani, ni sema tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori, vakabula tiko ga yani vei Vere Rakavosa, dou bula vinaka. Vakakina vei Peter Horace Junior, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Sema tiko ga mai Avatiu Valley, Rarotonga, ena Yatu Kuka, ena bogi nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemuni ena vuku ni wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ena bogi nikua, vakavinaka kina vei Vodafone Play, rawa ni bau tokona rawa tu kina e nodra vakaitavi tiko ira luveda ena vuku ni sotasota ni qito rakavi ena vuku ni vei ira na gonevuli. Vakabula tale tiko ga yani qori vei Ane Digitaki, dou bula vinaka mai Saweni mai Lautoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Eda sema tiko ga ena vuku ni noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Rawa ni o sarava na sotasota ni Eastern Zone vei ira na gonevuli secondary school mai na Tokalau. Ena koya na qito ena macawa sa oti ena quarter final, sa toka qori ena Vodafone Play. Ka yaga mo cakava, download taka na app, oti ga o saga mo sarava, sa na biu mai, mo sa na sauma e dua wale ga na dola, dua na nomu stream ena bogi nikua me yacova tale na gauna vata ga o sauma kina, e. Vakabula tu ga yani vei Renae Suka Vakarua, dou bula vinaka. Bula vinaka taciqu Rafa Torau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai. Lita Drodrolagi, bula vinaka. Vinanumi tu ga vei iratou na ganemuni mai Karobo Street mai Makoi, vei Te, o Junior Bou, o Soro Abo, vakakina veinanumi tu ga yani qo Sala. Bula vinaka Sala, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Vakakina sema tale tu ga mai qo o Kali Taria Koi, bula vinaka, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tu ga mai ena bogi edaidai, e. Da donumaka tu qo na vuku ni noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Lena Railau, bula vinaka mai Nausori, Nalawa, Ra, vei Mani, Marika kei Pasi. Sio bula qo ga mai CWM. Vakavinavinaka tiko yani vei Sio ena vuku ni nona sema tale tu ga mai CWM. Rafa Torau, me qai nanumi ga yani vei Rafa Junior kei nona friend o Isaac Westo, se Wasto. A yawa so na yaca sa vatu qo. E sa vakananumi vinaka tiko yani vei keda ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni qaravi tavi ena itavi cava ga eda qarava tiko ena bogi edaidai. Tex Driwa, dou bula vinaka mai Lautoka, Waidranudranu, Tavakubu, ena bogi vinaka nikua. Mai cava tale toka ga kina na vuku ni noda iyau oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, kei na maka tale tiko mai ena yakavi.